memang hami be takas lo di bodoh hamuna akka halak tu bado akka helani da bangon alai budaya ni bak paki tongdo la patong jongon nami jadi disok kami na jongjok kami son nalapa saat ima boru panaput dia kasabut na uli sabut na deng kamasaluhut na dia kapinasahat nabi tarumobi dia katung kanekku inang bauku melusu songorop peda botar patu panami sian borum laim helam dohot borum di hamuna markabintang lasma rohamuna jalalas matang yang nami dang makatabi hami dia kasumang dia kanabonding sumangot mi amang mama suma dia ami saluhut na akka pinoparmo gabi dalah horas. Jadi mau lihat tema di Lana Roha memakai dia kabartikian itu perjolo ma baru siakangan mangiu si nomor 2 si nomor 3 si nomor 4 si nomor 5 daong gigit jang deh daong langsung gigit jang nyoma apa lagi buat ton masukmu masuk si nomor 2. Si nomor 3. Oke, si nomor 4. Si nomor 5. Mangikut mau berumar kakak merangkil lebih jolon. Berumar kakak maragi bantah persebetohonmu oda balai diloi markana berukan markaka marangi iya yole isen nai yole sken bere meter mangikut mau ulang bersitunan-tunan nama berasa beru nama kakak marangki masuk iya lo pitamu tuh santawi lebih santawi bagi ngoin malaban aput kada berikin ngono mau bangun tuh sih tapi iya lipit ke bedatus oke. Habis beru nama kakak marangki berusukut Karina dakna bersih ajar beda kola dulu leon nggak 30 leon nanti tak bersih ajar. Iya kan berusukut tahap nimbuna malah beruntua agak berbodi benane. Ngasai baru suhut sudah jadi bertanding dapoton masuk baru dua do peparana baru dua do peparana dak polai goare si hotang mani huru limpong lingga tali masuk manaput satu baru siabulo nasi tohang Pitorudur mah masalah tapak ke partikian
Molo madoha tadak ibi-gibi. Tami yang mata gugui. Sola bodoh be ngamarukor. O sabu ulos do beon. Molo sabu hebe ngasing do benon. Langsung hidup tiba, cara kamu. Isi dong hadir di zone. Ayo horos ya kangen, horos nomor 2 ini orang ipa-ipa be. Nah. Udah tiba ka na baru. Jadi masuk mo nasa buru bintang Karina. Buru babere. Nasa buru bintang. Oda pelaku gerari kami. Buru ini perikur-ekur pertulan tengah pun jadi adem. Nasa buru bintang. Jalok eturang. Berubah berani bintang Karina. Masuk mo. Buru ini dengan sebeltek. Buru angkat, buru ujung. Bebere melalot. Dihutot tu baru nami. Boru ini dengan sabadan silai sabungan. Jadi ulala. Alah sokani masih tua asina. Malakadeh nani. Jujur ngolu ni na tua-tua namion. Ya na tua-tua namion tubuh di huta Kijang. Huta Kijang tanggal 24 November tahun 1947. Jala hasohotam ma dohot omak nami di tanggal 20 Oktober tahun 1970 di HKBP Tapindohara lima omak nami nomor goar Kamaria Sitohang dan ditubuhan ni opung boru nami boru shopping. Torop ni pinopar gabedo na dua-dua namion jadi di bahasa oma di keluarga besar nami 5 anak 5 boru ya anak siakangan 5 au nama jahahon gugur golu di bapaon nama ngalap boru ni rajai boru pajaitan sian huta sitorang mulai hati mari Tuhan di bahasa hodo tolu dak danak sada bawa 2 boru ya anak si bayi 2 anggiku dimana marguar Jimmy Bintang nama ngalak boru ni rajai boru nenggolan di bahasa tua do dak danak 2 boru di anggiku nama marguar si Gandi Bintang nama ngalak boru ni rajai boru sihaan asima rohani Tuhan cakap ni Tuhan marpangi doa kita anggian angginamion bililiti adorna mangi doa kami tu dibata marhaite tang yang ni tulang doa ka hula nami di apala di pertuat ni na tua nami di bot nyarion napa tuluho napa waton ima siap angginami namar guar sirudini bint nama ngalak boru ni reji boru siregar di bahasa Tuhan do sada boru di nasida napa limahon oma angginami namar goar si Bernat Ujung nama ngalak boru ni rajai boru tabunan sautik kubabaw kami gabi masuk manasida alana nga di pasomal uju di haetehon maju bapa maju oma di bagas nami
uji di hai tehon nami. Ia ibu tonami di mama na parjolo ima na pahutahami tu anak dia mengburu nami ima marga toga torop. Mulai hati mari Tuhan di bahasa-bahasa Tuhan do torop pinopper di lai do ibu tonami dua bawa sada boru. Ya ibu toku si nomor 2 di Pautahaima tu anak ni amang boru nami marga Siburian. Mulai hati mari Tuhan gabedo lain nami do ibu tonami maranak sada anak sada boru jala sada pahopu. Ibu tonami si paitolu ima pahutahami tu hutan tu anaknya mengburu nami marga tu gatorop mulai tema di Tuhan pinopar nasida sada ma dak dana bawa naupatok na paupaton tibo tonami upahutahami ma tu anaknya mengburu nami nama marga sepahutar siat tarutung tong elek ma rohan abi patidangi ma dia bata dia tokon do leku di tiador napa limahon ima ibotok bisa budan napa utahami tu anaknya mang bulu nami marga patiangan marga solin bahasa-bahasa Tuhan do dinasida sada ada dana bawa jada torop di pinopar tungumai sude tolu puluh halak damang nata paduk-aduk maeng di joloon ima nati dumbuhon ni opung buru nami buru manulang jala manulang ma nagabi tulang dihita di acara pertua ni Papa Namion. Maulati matong di Tuhan, na Tuhan Namion dipercaya do sebagai aktivitas pegawai negeri sipil di Uju Hangoluana. Jala percuma Bapak Namion di sekitar tahun 2000 itu marujung macak mai mana sian pegawai negeri alih lanjut mai mana sebagai tongma kepala lingkungan di Jalan Tapanuli. Di Pudiniarion, paturak kami sotik, 2 tahun na lewat, parjoloma di Alap Tuata, omak nami, bulan 2 tahun 2002, kebetulan masa ni COVID saat ini, dung parnilading ni dainang, kesehatan ni na 2 tahun imon mulai menurun, marpiga hali laudo marubat rumah sakit akhir tahun 2020 Desember masuk ICU mamusena 2 tahun di rumah sakit Wesley Medan kapdo adong hampir seminggu di ICU alai di begidupe burjudupe dia mang pertingkat basi bodope hamirap mertau baru do na 2 tahun mengakhiri tahun pergantian tahun alai di bulan tolu seminggu na lewat lam posima harwa di rasana tuan buat kami mamuse rumah sakit Hermina Gaberta Medan alai ngaposibi harwa nadiai jala natutu nope ngaluja biau anak ya kai kuparaku nina marujung ma bapa di hari Minggu tanggal 10 Maret jam 8.55. Jadi kedua tahun ini tutup usia mah sekitar 76 tahun, hampir mau 4 bulan. Lima jo naboy patorak kami jujur ngolu ni na dua tahun ini anggiat masude ulauta natasa kabi di pasu-pasu ituan sahat naboy nong tapat taruhon na dua tahun ini dengan parsatok kinani di tabak nami na di batuan. Soalnya ini mau pasat kami jujur ngolu di na dua tahun nami mau lihat ma. Kita bercingko mametong.
kita nomor dengan sebeltek en khusus parisang-isang melebeen. Parekur-ekur tulah tengah pun jadi adep melatung pasada nanpe acara na berikutna. Panggul nami sepalugung sepal koling-koling. Nggo buat kami beringin tuang ni gendang nami. Ikatikain asa kupati ridah kami nanaing sirajahkan nami. Asa kutatakan kami isang-isang. Bain gendang melandoro gendang pak-pak lebih baik. Bain gendang pak-pak nomor demo misi. Mbah kami sen isang-isang. Buat kamu tuh son. Sampai acara enak sama ngarade parekur-ekur. Asa masuk mau raja di dengan sebentar nami. Parekur-ekur pemparan umpung kali. Melado sarih nene. Sekali masuk ke parekur-ekur pertulan tengah pun jadi adep. Pemparan umpung kali. Dengan sebeltek bintang tampun. Dengan sebeltek pancur ket meribu. Asa sekali masuk mau ke pertuan nami. Nani, ibagasan pakiron nami. Imo mernakan moru sada bilang-bilang bantanay. Imo pertuain si nata kekelengan. Jadi bagasan permuli nai pertuain. Si sada oleh kita nemukan karina. Imo kita si sada sulang. Parekur-ekur parisang-isang. Jadi tungbe bagi pakiraw nami bagasan sedaren ibagasan perpuli ni pertuain. Ba marsi mga lumon mo kita sini pertuan nami. Jadi isayan lo ngembah kami cituk lako kisampati ke benak kesekutan ba tung cituk kay saya tinggi may gula saya may asin mo niya misira. Jadi bagi pe pakiron nami ba marsi mga lumon mo kita pertuan nami bagi morana kan kami naik dia sate.
Ito kayo sa akas kami bagaimana kita papai sinay. Rekur. Sampangkan kemoy lolo mo kurni badan, lolo mo ukur ni tendin dene. Si pandai gule, mbah kemisen. Mbah kemisen, si pandai gule. Jadian mau sulang nenek, raja nih dengan sabelta. Panggol nami, asa kupasok kami sulang nih raja nih dengan sabelta. Bain gedang, timberdumu misi. Jadian mau sulang, mendai dengan sabelta nami parekun. Si dalam pukulabi, mi burung, bereku. Asa sosi mende, sosi mahulina, ibas penading ni partuain. Main gedang panohna, baik kasahatan padomu don si tio-tio. Gabi ama. Pada dua, telur, dua. Wah. Si jalo takal pegu, beruntua. Berusukut karina, asa sohmi beru belin, beru sipantep gerbo, sekali masuk baku akap acara dene, asa tatakan kemah takal pegu. Akka tulang, akka boru berdulu bikin nak hadai, boru nama tua dohot bere ibe bere muna. Jadi kami daripada tikyon, songoni pe kami turut sopiga, rasma rohamuna. Ini mahuru pertikian di bait Tuhan daripada tikyon. Jadi songoni mah raja nami inang rohami di tikyon ba hilala roha ala hubiki kami ngadong nak kuning songon kuning oningan ni napilukan yo putay jay boha hira ngelo mangalia matulo kami da asa jadi mau lihat bang boru tarsono tik ala sahali masuk doha musude beruni doh konteun beruntua burung belin sekaligus mongket berunimpung bangun karina beruni ikan parisang-isang oda pala kukurari burukan numpung serung pabincar siampang silemo sohmi pangkuk oda pala kukurari kuakapi melai dokon berusukut sisada parisang-isang
sandalan mo ke Karina. So ni do dihamu sa luhub na leku do inang baku. Apa na tongon di bagasan partikyanon inong marujung ulu tulangon. Hami tor supiga hami sian lemuna tubuni na porumuna. Malutung sotor supiga bihami naro di sole kay nang bao ba agya matutu di parsa rumah tuaon ni tulangon. Saya sikat jang umur bahita sa luhub na. Kami dang naman ang yakon habak lain namin. Alepos ruhan namin dihita sa luhub na paparan ni punta lumobi ma ditulang na burjuon. Agya matutu labsadaro hata tu akatik kinamayuton. Kalau kami mamerek sadaro hata sa lilingon. Alay martang yang nang gumos do kami akale akay nang bao tu akatik kinamayuton yan ba mulugo niyan di akaulan tay sadahita. Kami pelam las dorohan namin. Semangat do kami manguton akaulan ta lumobi ma di bagasan partikyanon. Gabi si gajang umur, tubak ka na hulya ka na dinggan. Dibudian di tulangon. Dihita sa luhub na paparan ni Opong Parbatwonom. Agi matubak ka na uli, tubak ka na dinggan. Dia katano perserahan ipahita. Totong ma diramot ito ata. Molotong songon ipenongan. Haroro na kami akalayak kay nang bao. Ino pe nabubatok kami. Nang natus namin. Luhamu manadapot sa luhub. Lahamu na kaya namin kay nang bao namin. Katulang namin lumubi ma. Gabi. Mga marnatapak kami di Jojo ni Rajani. Belum kan nami, tulang nami, di berdua ni tulang nami on. Dan siala ni, bahan coba, asal lihat tok kami, hagabion lihat perhorasan di pinopar ni akka tulang nami on. Bahan coba, dabut tumato, Raja Namalo. Gabi. Ultima inna. Takola be itor semak. Tor semak kodangnya.
namion law manop-manop ba pinapar ni Rajay. Ba mato napapar ni Siba. Bain godak siu-siu ki, bain godak siu-siu ki. Buat kamu tuh son. Bantu ke jabat, ulang dak kundul ke. Pasok kenen. Panggol namin si Palugong, si Palkoh kuling-kuling. Neng pasok kon sulang mo kami lah, isi mo kami mamasu-masu. Angkat molo dia dak toba di soma kami manabe-nabe kamu. Do mamasu-masu kamu na. Bail godang sabi-sabi.
Sabaran Kubur Suhu. Oma Kuburu Madua Sihobang Lingga Maibang Maniwuruk Lipo Nom Pukulabi Sinaga Limbong Sinaga Limbong Simanukali Sinaga Limbong Simanukali En Sulang Pukulabi Liburun Kumparan ng Pukuro En may kumparan ni Umpong Pabitar Pabitar En Matahi Kumparan ni Umpong Ampak Baru kumparan ni Umpong Ampak Iya Asa sahat na uli sahat na dingga di jalubada do partodion di paburuan namion. Baik kasahatan padomu do si tio. Ada dua golu. Dua. Hula-hula nami, hula-hula na mamupus si manulang si bay sabut. Ni Radai, tulang nami na mamubos si manulang si Besabot. Bayan godak panomon-nomoni.
tulang muna na mamubus lain namu opus antela dolion. Jadi asa songonom maturan na amang boru. Amang boru margabitang nung asa hatami tubogu ni alama munon. Jala dibuat na tulang muna na kaning bora spiritodi ima sikak ni emen namar ludu. Dohonon nami masongon hatan na dua-dua asa firma poki bahul-bahul pas salongan. Firma to di muna saluna pinopar nilai namion. Luju-luju ma di hamu pas samotan. Matutu. Jadi pas aton hatan na uli na denggan. Di parsaur matuaon nilai namion. Ala budok hamido raja ni dokat tubuh nami. Boru do bere nami dari tahun. Sangap do nasida na do totok kami. Amuma raja dokat tubuh pasaton hatan na uli na dengga parjolo. Baru tu abang syakangam manon. Baru tamahita madok molate tua mata nomor 2 di bata. Nakani ngamang boru dinaro hami mata botok kamu. Nung ngatung takas dia tahun apara siduli nami. Ima boras bir dot eme naulung marludu. Anggia matok sa tamyang nami. Tua mata nomor 2 di bata. Atarohonong masungon ni dok ni si tua. Asa pirmin na poki baul-baul patalongan. Firma to dimuha-muha makang boru nami. Luju-luju ma tong dalan nyaka. Matutu. Dot eme na marludu amang boru. Anggia matok tu jolan niya reon. Marludu manihamu panggabian. Suak songoni matong marludu akka parhorasan. Do akka si jamon ni tangan. Songoni mamang boru. Kata nami, ima taringo tu boras bir dot eme na marludu. Noang pamamu. Ditabani. Sungod dalan nami. Manamek ko kamu amang boru. Kupatu pahami dua amang boru. Ima songon ulus ni badan. Noang pamang boru. Asasik mangarade ma amang boruku. Asa watau kami songon perdalan ni ulus. pasikopon haroro nami. Dibawa kami di son ulus na naik sepatahon nami. Dalan nami mamartangi ang on. Tutuhata di bata. Diulaw parsarumatuan nilai nami on. Godang na 20 lebar ma amang boru. Main godang. Sabi-sabi. Nami maulos tu pinapar ni laikon do tu bitona do tu namar dongat tubuh alani bama na opar tu si.
rohani, asa tubuhan anak nasu tubuhan anak, tubuh boru nasu tubuh boru. Jadi di hamu saluna, om madalan nami martangiang marite ulos na upasatami. Gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Ibudian nilai namion, horas sorasa musaluna tubuh nilai namion. Tu dia be hamu malaka, totong diramoti Tuhan. Si gajang umur hamu, songok gajang niulos na upasatami. Si toropino para hamu saluna, akabere nami, ipasu-pasu tuatta. Idok na dua-dua. Asa pinatikon hujur matutopi ni tabian. Tu dia hamu mangalak kasaluna, pinopar nilai namion. Saya tu sima dak botak pasal. Matutu. Mesti tak batu sama perlingkungan si borok. Debatado si liot tua di ita saluna. Totong mahamu saluna di barok. Balgat yang disopo. Balgat yang di rumah. Balgat yang disopo. Asih maruhani Tuhan. Nunga tung takas. Si gajang umur lain nami na hubu samion. Saya gajang amma. Diamu umur di pasatuan. Gabi raja nami gabi. Kahudokon akadak kuduborku. Mulu sejarah ni Bapak Munon. Manang sejarah ni pengmunahinan. Saya ada do tulang ni Bapak Munon. Saya ada do penguboru. Dua do tubuh ni punta. Boru hite do boru nebeda. Ala ni akanakku. Donok kutuhamuna. Nunga jumolo be. Tapaporak be akang nahinan. Songono makmuna. Tapaporak be akang bawon. Anakku. Sikop ataraona sa turbangarade hula-hula nami. Bulahan amak si Tohang. Akakon Bapak Munon. Naburzu don bula sinajolo. Utadda on wala bor ni tulang nyol. Cek burzuon. Baik pemergat si menulang. Nahu araonon cek burzu tuhanon keluarga di si menulang. Alani akanakku. Kubegay na karwa hidup ni dahahangon. Nangabangon. Adong dope hamunan na soharu gabi. Alani siya yang mahita akanak kudot to boru. Kemudian dia bangun. Asa tuba nanak mana sa tuba nanak. Tuba boru mana sa tuba boru. Asa tadajol mana burjon. Akangon mulai siya na jol. Mulai kita daun. Dia mahamuna na gabi. Jala huboto akanakku. Sudah kamu di bawah akangon. Sikola. Jala hol na sikola na hamu sudah iba akangon. Manang nabahabi hatchik na. Do akang nahinan. Do hamus di persekolahon alat na tolak guguna. Ala ni dipudian nakangon. Akan nami rak do por nami do papu nami. Saya rak dapat rezeki mahamuna di hadal maun. Dapat rezeki mahamuna di akapangkat. Dapat rezeki mahamu di si jamau di tangan dipudian nakangon. Loro razai mga peo pasu-pasu. Siu dengan soba do bagak. Jadi sope asaro kami maniu-niu. Manoba-noba. Lasigu ma pasahaton hasahatan naung siat dos ni rohata. Jadi ope alai tarsonong pengalaman adalah maha guru. Inna asau pasat tapi jo palos ni ulus na pinatu pamuna alana hiake jadi soni gabe pilih nama jalo. Jadi gabe adok pak kurangina dia mau ampelobin. Ale ado rakso pasat tami do be. Siat dos ni rohata do ala ada pak do hubatu pahami. Hobar di parsar madua ni bapak namion. Jadi ope adong nalokot di daging ni bapak namion. Kuliah kami partikian asa sitak kamu ma songon pardaus si holan. Maju hamu nak tulang sitak kamu. Daung sada do tohonan ni. Ido sada do tohonan ni. Adong do tikine haduan risa musude. Pak, termaju mau. Pilih tamu, dia mah asal unang saputi mah musisi sitak. Habib ibading gaton yan. Bom. Gabi horas. Pada nami na bataria sordia ka bang iduan nami na malo. Asa usi-usi kami husopa-sopa kami.
Rajai tulang nami si manulang nama mubus. Bain godang sobai. Duisi mahasahatan na sa wadopi kami. Mau lihat ya, dapat dong. Oke, tunggu dulu. Jadi Sonima
Tulang na burju na tulang na basa. Parjolo marsi Paulo at dohita. Nyado sa sitong na diada do ihuhum. Jon nami do hamunat nakuk tutongan ibagas nami. Alisoni ma situasi na pergulmidon ni perguluno na dong di baparlak katibu adong na songod dia. Ay molo tu nakuk dia kamu tu jauh. Pai mau ta jolo ta ujung na dua-duaon mulak sianan agak do musi tu batuon. Ujung na olo ke beta huak manu selesai. Alera dos do rata marsatusan ne bagas rohami do tulang ne bagas rohanami. Tuk pedison hupatu pahami. Songon adat do uhumi naung ditongan ibagas nami mon akatulang do na tulang na. Di Roma peparani pinubus mon. Bereng ma nyom mana pinukan 5 bawa holetuna 5 boru 10. Jadi raja nami hulala pitur huadu habima dak pola manigati napinuk kami hamu napinuk kane ngai bagi bitu zon jadi om napinuk kane anggia tamia kongomos tu akare namangihut boy mana mar pangalaho na denggan mar pabenan na tama tu hamu na tulak nami si manulang atong di atas ini puratiar pion bupatu pahami dohot ringgit judo suara bojo ulo si sada beri lipit ke lebih sada ulis lipit ke lebih sada ulis gijang diulos nak yang angah hudok kot bahasa lipit lopit tahu bagap jadi ada do uhum do molo napa satu songono ikut digijang diulos ido dia ada pak apa lagi tu hula ayo manialan di belga di rohana beredu sosiat saya ginjang tu jadi soalnya mana tulang di zon di atas ini puratir pe hupat hatami zon na pinupkan ni di zon pinggan permangan-manganon ni pinupus mina las di hamudoi di zon olus betamna di zon na puratir na tiar makan auli na denggas yang nalo di jalo peparan ni pinupus ni ton demi horas matulang nami nama jalo tugabe nama hami napato baon pasahat do piring teh do ulosi piringi sado nako pasahat tami sikok mesudi nga anope tasa alam tulang tase halusinasi dah jok Binao ay tiyo binat tu panuhatan. Bae masih tiyo doi los padomu matu hasatani. Ada 2 dolu orang. Saat meta tu acara tu hula bola hanamak si tohang pada nami Setabijo amang boru asa hukura hami jodong mau ketubuhan. lihat lain goda panomonomoni
Nakaning adong do di basahat na tulang muna, boras pir, ang giat ma songon hata ni na tua-tua, asapir mapokki, bahul-bahul manang patsalongan. Pir matod di mu, luju-luju ma dihamu dalan ni akka pangomoan. Mga tutu. Laos di basahat tami, di basahat na tulang muna do, eme naolo marludu. Asa ang giat di tangyang nami, marludu mahamu tu panggabian, marludu tu parhorason, pasu-pasun ni amat tadebata, di budian ni amang boru nami. Gabi tulang. Nuaing pe, asa parjolo to hami, marsi pasanga pado hula-hula nami, marga hula-hula ta marga si hopping. Dihamuna, tulang nami marga si hopping. Tulang pangiduan nami, bolotuk pejolo hami parjolo, oleh kami penosangap Tuhan mubatulak. Boleh te gabi majalah horas. Nuaing pe, ditabanya kaboras pir, dohot, emenolo marludu, adong dohubok kami, perhitian nami mangido tangiang, mamaso-maso hamuna amang akabire namin. Hubog kami do ulos na gadyang ulos itoro rabu. Ang giat maditangyang nami. Gadyang madihamuna umur muna. Jalatoro madihamu po paran muna. Godang na 10 ono. Ito paso-paso amat na debatado na basato paso-paso tuamu. Alani las marohamuna. Ulos na nagpasaton namin. Dohonon namin masongon hata ni na tua-tua. Asa dibatikon hutur ma di dolot di tapian. Tu dia hamu mangalaka, tu sima hamu dabotan parsaulian. Mga tutu. Uloson. Uloson. Ngabe. Dakpo. Mula matutepat. Anda pita Ido. sabi-sabi na sila. Baru mo sahat to nakatangiang tuhamuna, tangima amat tadebata say sahat matuhamu kapasupasuna. Dohonon nami masongon hata ni na tua-tua. Anian mapagabi na tinabot-aboan. Arimu na magabi asa tuktong mahamu marsipaw luluan. Basaha. Mga tutu. Ido. Segala cita-citamu tetap Tuhan memberkati. Perhitian nami mau mertangyang tua mata de mata. Tu pahupu nami asagia dapota naka pasu-pasu doho pistar ho di sikola. Dohonon nami masongon hatani na tua-tua asa dibatikon hutur ma di dolon tabian. Tu dia pahupu nami mangalaka tu sida botan persaulian. Mga tutu. Jadi Ngabe tulang. sadanaya mang boru. Bolo parpudi namo. Dung mulai marujung ngolu amang boru nami hela nami. Hamuna do nang loja mangulahon. Sahat tu sadarion. Bakat tu sampai marsugut. Alani sada ma di hamuna parsaut ni amang boru nami. Tangiang dohami tu amat tadebata. Asanggiat lam tu bisuk na amang boru. Laho mangulahon akaulau pada daton secara khusus di binopar ni berenaimon secara umum tumarga bintang. Dilas ni rohanami parhitiad do namang boru pasahaton ulos bolo paso-paso siya namat tadebataano dohonon nami masongon hata nila tua-tua asa dorhaduk kama
tanggo iho di lumbu, ador hatiti tanggo iho di horpo. Nang sormatua amang boru, patogu togunya pahopu, sahat tu namar nini, sahat matu namar Hei, nono. madudu. Mulate memang boru, bersuguk mertulak kita. Ma na boto sa songonido diho abang borok nang penuenga secara pribadi madok kata tuho sia tulang musi hobing moloho di dairion bodoh sada siba sejarah jala daftar surat di tulisan aletar terlambang di dairion ahamai kita caluna satong botong muna ulanatong wakaboton kami jala kanong mardonga tu mana adong do di weno kuar di dairion nanang sigotota ima terutama tu hamu aka laiku las dairio pe di tu per dairion de ahamai bodu syukura rohamuna di weno do kuar nyer minum tirtain ciho jala sian imana do muncul kuar di tirtain ciho di dairion asatong botomuna ya kaleko dairion terkuar matorus hatan nani rokon ni manai. Jadi nauli na pinatuban ya naong workon dihamu akaleko tong dotong au hono munai tu joluan arion asang kiat tong terpasu-pasu hamu akaleko tu joluan arion imasu secara singkat seorang maho amang baru wada foto tu hamu imasu secara singkat tu amboron tu leku hamu na 10 molo hatan di Tokoraja nabudunian patupon nami saluhuk na hamu nadapotan ulus itorok rabu siak kami akapungmu kalem alai ngados roha nabudari namar Tokoraja hita ditongan di bagas muna 5 siak kami alai molo tungope akaleku kaitokku secara pribadi amak katahon pasahaton guarni hatani ulusi las majoro hamuna akamang boruitang hami mau si hobing panuku sa pasu-pasu mon dihamu pinopari na boruku amang boruku nuaing apale bertikenon mewakili paribamu pariban ni Udon markasi Mamora nadoho dohami marhabot ni roha di parlaoni Udon dungpe songonon di haroro nami isodo oma do ito do aka adek mar sitangyang mahita anggiat tujulan erion bui tabba aka silasteroha di kita selalu nama keluarga totong di bagasan komunikasi narika kita aka itu aka adek saluna masih kabar-kabar kita aka di ulaun aka lasteroha aka doni roha jadi songoni mara sawati hatasak kami melihat mari itu saluna itil ni anak ni Bapak Ulun na mahami manang siyam main na tungsongon ni piharoro namin waing sadahata mahami di zon sadok ulima rohamu anggo di parmurhat ni Bapak Ton tutuhatay di lalawan namin nga tunguli denggan ibadalak kamu di patupahamu adat persarumatuan ni natututon ang giyam matuwaran ng ro ba totong matulus na sinakapamuna sa luhuk na dapat akka naniluwa muna pasu-pasuan ni Tuhata. Tuksong ni pinuwaing paduhan nami sadok masitangnya nga mahitak kangya ang gikudison nang kay botok kulay ko amin waing siya puro ni situang sadok ulima rohamu songon hatan na matua ma tuhonon nami asa saat masulu saat matubotean so dibikar ni makaniari masahat di patupahamu kapatupa ulaun ada persarmatuan ni natua-tuata sahat mamu tupang gabian
saha tu parhorasan. Saya tuhat tamanu atta ganupari. Membimbing adik-adik. Ya, bersatulah ya, tidak ada takut akan Tuhan. Kalau ada terbendung, mengadulah kepada Tuhan, tidak ada yang tidak bisa. Sukseslah kalian ya sampai ke anak cucu. Doakan dan tulang. Kalau ada kalian acara mengawinkan anak apa sudah, bisa nan tulang datang. Ya, ya. Eme nomor dudu, sikat ni pargoipir. Dudu matong parhorasa panggabian. Ipinopar niya mang boru namyon, asak ebe marsangap tuhata marhite akka ulota. Laos jubak kami dotong, mabela sorhamuna ulos nagajang. Pos dorhanami, dipaninggal ni amang boru namyon, gajang berita gabe, gajang berita las niroha, bigyan nami akka guna sigena. Atong hatani ulos dohonon nami ma, napura di bagasan dagan, ulos di bagasan toti. Roma hame tok tulang muna mengulosi pada muna, Tuhan de batama anggo mengulosi toti muna. Pinatiko kultur benda tu topi tapian, tu dia pahu mangalap pinopar yang mangboron, tu simahamu madapot parsaulian. Asa sahat nauli nadenggan, dohonon nami ma, sahat solu tinogo ni holena tukotka di 300 tohori doreng bulan. Saat lele kita mengulu saat gabe itu parhorasan totong ma di ramati Tuhan. Matu tu. Bisa baik. Jadi dang jual nami tonai do
ada do kami nak penol lapik di tangan Nabi otik susah dia. Rodo kami maniu-niu manob-manoba raja tersoni mah lapik ni hata Nabi yang katulang. Gabi emang buru gabi. Jadi mau lihat mah adorak soro kami maniu-niu raja manob-manoba jadus di rohatta doon uli di hamuna ding gandang di hami. Ala dia pak dohu batu pahami. Di parsaur madua ni bapa namion adong nueng nalokok di dagingna songon ulus pardaus si holan hulia kami tiki asa pilih na tulang ma pilih rajai ma alaisada do tumar kasih tohang da pilih matulang dia malomani roham kata pak imo oles metem na pardaus si holan mai oke kita mana tulang kita mana pola iya. Suang-suangan imanang di tulang nami. Tulang narubo nami si Hoping. Hulia kami tiki asa sahali manoba-noba maniuk-niuk kami non. Molo mamili na tulang siya jolo do buti. Isido sa tarida. Mau lihat deh. Jadi suangan ima. Unak sona mardikan. So nauro nak keningan heaki jadi soni jadi parjolo mah songon namang olopi napin atu pamuna nakingan ulus nagajang do ulus sidoro rabu diamu tu markas Tuhan iya balas isema sunah mana tulang heat tu si Hoping. Nyoma tulang si Hoping. Jadi mau lihat raja nami. Hope sopido hami godang Roma hami maniu orajai. Ihu man no pasahaton hasahatan siadosin wata. Songon hasiani ulauta ima diaka parjabaran. Pada nami asau sopa hami usi kami rajai raja ni hula nami si tohang dohot tulang nami Hoping, main godak siu-siu.
kami mada boton rajai. Gabe Mang Buru. Kita berhati tak, kita boton. Apa son enak king amat jalo ulus 10 habe naro ke pipi itu doh itu. Jadi soni mah raja nami raja ni hula-hula nami tulang na basa na tulang na burju. Isoro kami mat dapat tok kamu na. Molo tungpe diniat ni rohamuna mangido na pinukka. Omma pinukka mi sa luhuna. Omma pinupus ni tordimi. Disialai di parsaur madua ni nyon baba namion abang borumon rohami madapotok kamu nak nyan na jului di parsaur madua ni inang nami nunga huwa dobi hami hamu alai di sialai sangap doha muna tulang asai ngot tototong tu pinubus ni ton demo martami ako gomos di padaring ni abang borumon asang dia dabo na niluluan na jupang na tinalahan na saut sinitan ni rohana tu gabi na ulan ni tangan na tu sinur na binahan tu horas na mana sahat tu na saur madua atok tulang tuk songonopion kupato pahami di son songot diada papa oles metem na dohot di son omma permangan-manganan ni nyon amang borumon omma pardaus di holan di atas na napuratiar asa di panading ni bapa namyon yar masalu na panggabian parorasan yar manangak kapat samotan kami ako magomas tulang asa tuari na mangiut asa buyong muse marpabayanan na tama marpangalahon na dinggan maradopon tulang na jadi itu soal pion lasmaro di badan lasmaro tertim pasahat daong sudiri na tulang sudiri do pinggani di hamu do ulos nih lo Sinahu ay tiyo binay tu pano ata. Bay naman godak sitio toy la sunut ma tu godak kasatani.